chyba na zawsze, łącząc mnie z tym smutnym jak pizdę miastem, czego będę żałował aż do pierdolonej śmierci. Chcecie poznać moją historię? Odwal się ode mnie, dobra? No to moja żona. Oficjalnie jedynaczka z dobrego, dostatniego i kulturalnego domu. Kurwa, odpierdol się ode mnie. Rozumiesz? Nieoficjalnie? Głupia, pusta i tępa krakowska pinda. Z zego wyjebana masz na siódmy księżyc Jowisza. A oto moja obecna żona, która nigdy nie nosi sukienek, ale pudruje się tak samo jak i pierwsza. Taki Judasz w koronkach. O, ale zajebiście ciągniesz. Tylko się nie pobrudź, bo do galerii później idziemy. Mój ojciec to dziecko spod częstochowskiej wsi. Człowiek, który osiągnął wszystko, dzięki ożynkowi z moją matką. Wiedział, gdzie i kiedy umoczyć. No cóż, atrament wyczerpał mu się po jednym razie, którego ja jestem efektem. Ojciec nigdy nie chciał dzieci, a już na pewno nie chciał takiego syna jak ja. Dobra, tato, nie chcę się z tobą gadać. Daj mi mamę do telefonu. A, czyli tu znowu pomyłka, tak? Kurwa. Sami widzicie, że nie miał racji. Pokażę wam, że miłość chirurga jest większa niż jego skalpel. Pokażę wam historię wielkiej miłości, a może raczej trójkąta, któremu jeden bok odpadł na własne życzenie. Pokażę wam, jak się żyje w lepszym świecie. Chwyćcie mnie mocno za rękę i pokażę wam, jak prawdziwie żałować. Dzisiaj to ja będę spoczywał w pokoju. Razem z twoim mężem.